Nyob zoo rau kuv yog Ab Lauj ICU los nqa 50 phav. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws thiab ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv kuj mus nqa tau kuv cov nyiaj kuv ua hauj lwm na yom los txog thiab. Ces kuv ho yuav muab faib ib leeg ob peb txhiab rau cov me nyuam, rau kuv pab me nyuam na, ib leeg ob peb txhiab pem nws lawv nyiam yuav dab tsi los nws lawv yuav no na. Es nej cov phooj cov ywg ho soj qab caum saib thiab seb kuv muab seb kuv cov me nyuam puas zoo siab thiab no na. Kuv pab me nyuam no tab tom mus ua teb lawm no ces peb los noj su na. Twb laib nyiaj nag hmo tab sis mas tsis tau khoom maj maj tsis tau muab no, no ces mam muab na, tib pab kom tau dub nciab ntawd xwb, kawm ntawv los txog ntua ces mam ua teb ces kom loj av li no xwb na. Ces kuv yuav muab rau na yom, nej cov phooj cov ywg ntsia kuv muab seb puas zoo siab thiab. Nyob zoo tag nrho rau kuv cov me nyuam, yog li no kuv yuav los txhab npe tus thib ib yog yawg A Dib Vaj los nqa nyiaj luag ntxhi 50 phav. Nyob zoo rau kuv yog Ab Lauj ICU los nqa 50 phav, seb puas zoo siab ne yom. Qhov no thaum twg yog tau nyiaj los kuv mam los nug ib tug zuj zus seb puas zoo siab. Tus thib peb ntawm no ho yuav los hais nyob zoo rau tus me ntxhais Nkauj Zoo uas zoo siab quaj dhi rau phav nyiaj xwb. Yog li ntawd kuv los nug ib tug zuj zus lawm. No yog tus twg nqa nyiaj ua ntej nug tus twg ua ntej. Yog Ab Dim koj puas zoo siab thiab? Cas koj ho zoo? Tau nyiaj lawm, yog lawm no yom. Ho zoo tau nyiaj lawm yom. Yog li ntawd, yog Ab Lauj koj puas zoo siab thiab? Ua cas ho zoo? Yog tau nyiaj lawm, nyuam qhuav plis hniav kaus hniav dam dam thiab na no. Laib yog tsawg phav nej puas paub? Ces me ntxhais Nkauj Zoo koj puas zoo siab thiab? Ua cas ho zoo? Tau nyiaj lawm. Yog kwv tij lo lus yog lawm. Nej yuav pais yuav dab tsi tam sim no tau nyiaj lawm? Koj ne, nej ob tug nyuam tub ne yuav dab tsi? Koj ne me ntxawg? Khaws cia los? Niam niam ces tsaug zog ua teb los ces pw tug no dub nciab pem no xwb tsis sawv tsaug zog heev. Ces yog li ntawd kuv yuav los muab 50 phav rau kuv tus dab laug thiab no na. Lab Xav, los pem no nqa nyiaj. Tib co tej thaum koj yuav dab tsi los koj yuav koj. Pem teb los muab cia tej thaum koj yuav dab tsi koj yuav koj. 50 phav dab laug thiab, kuj twb npaj mus teb. Hais tsawg tus yees xwb nyob nraum no. Tsheb ces coj tuaj nres dog dig no tej no xwb, nyob puag nram chaw ua hauj lwm no ces muab tsheb nres nraum zoov npog ntaub no xwb na kuv tsheb na. No ces muab txiav plaub ua dob lawm, lub no yog kuv lub tsheb uas npaum li xav muab kuv caij ua hauj lwm na yom. Es li ntawd ces ho yuav mus teb lawm tsoom phooj ywg na, mam sib ntsib dua nyob rau hnub tshiab na yom.